alğışlaymız. Sanada Qırımtatar muzıkalı drama teatrı. Sağ oluñız. Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler. Aqşam şerifiñiz hayırlı olsun. Selâm aleyküm, Fevzi ağa. Aqşam şerifiñiz hayırlı olsun. Fevzi ağa, mına bu 70 yıllığıñız, er kes ayttı, Qırımtatar akademik teatrı bu sözlerge ve aytılğan sözlerge ve aytılacaq sözlerge qoşula. Sizge büyükten büyük teşekkürler, icadiy faaliyetiñizde muvafaqiyetler tileymiz. Siz aytqan kibi, er daim ögge, ögge, ögge. Doğrumı? Çoq sağ oluñ. Yañlış şey ayttım. Şimdi ise, Fevzi ağa, siziñ muzıkañızğa sanalaştırğan eki oyun, Seviç, Sevinç oyunı ve Qaytarma bozması Qırım tatar teatrinden bahşış sizge. Şonı isteyim aytmağa ki, bu Qaytarma bozması bu bizim milletimizde şu bugün ilk kere çalınacaq bu yañı oyun. Yigirminci asırda yarım yañı oyun da çıqman edi. Mına bu olacaq menim 70 yıllığıma bağışlanğan yañı oyun ğayesi ve muzıkası menki sanalaştırdı. Münir. Münir Ablayev, özü aytqanını istey edim. Yunustan bir-eki söz. Dünyağa ve Vatanğa qırımtatar keldi. Balalarğa baba, torunlarğa da yaş bala, çalğıcılarğa usta ve bestekâr. Sizge uzaq ömür, Alla sizge çoq-çoq-çoq teşekkür bilemiz. Yunus Ennanov. Çoq sağ oluñız. Simfonik orkestrniñ dirijorı. Çoq sağ ol, çoq sağ ol, çoq sağ olun, biñ yaşañ. Ögge, ögge.